Ousainou Darboe taxaw. Mu ne moom du gis doomi Gambia buy jooy. Te loolu yàgg na, du tey. Xale yi ñoo xamut. Waaye 1980, 81, bi coup d'état bi amee Gambia, biñ téye kilifa Gambia yëpp, Lawyer Darboe mu ngi nii, moo leen fa génnee. Mu jógee foofu, soo am benn Pël watchman bu nekkoon Brikama, dëkk Guinée, nekk Guinéen, di watchman ci fuuri mburu. Ñu ne xaalis réer na fa. Ñu yóbbu ko police Brikama. Ñu door ko ba mu dee. Lawyer Darboe mu ne moom duñ gis fu ñu dee toroxalee doomi jàmbur. Mu taxawal Pël boobu ba mu win case bi. Ñii ñu dàq leen, ñii ñu summi leen. jindi la. Lawyer Darboe, ali kana sabari, ali kana sabari. Lawyer Darboe, niŋ lawyer miŋ ye Barrow sindi, niŋ lawyer miŋ ye Barrow sindi, ate le be a jindi la. Ali soori, ali sabari, ali sabari, ali sabari. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم. Alamaa, Ala ye m bee so kayiroo la. Alamaa kayiroo ke la ɲiŋ saatee aniŋ n na party leader ye. M be miŋ ke la, Bakankoolu, n kontaanta baake, n na party leader naata, a futata jaŋ kayiroo kono. Ɲiŋ koridaa mu koridaa le ti, cosaan koridaa le mu. Jawara naata jaŋ ne, a ye beŋo ke ɲiŋ suwo kono jaŋ ne. Ousainou Darboe naata, His Excellency, the waiting president of the Gambia, United Democratic Party leader, the future president, a be ɲiŋ bankoo mara la, kabiriŋ a dunta ɲiŋ suwo kono rek, Ala be a ke la mansa ti le, inshallahu Rabbi. N ŋa a loŋ ne ko nte te diyaamu la, baawo nte le mu a la campaign manager. N be a dii la, n be chair dii la, n na Right Choice councilor la, Lamin Dibba, a ye miitiŋo chair. Abaraka, Dudu Kasi Jara na campaign, wo le mu n na bankoo la campaign manager ti. Baawo ŋa duwaa ke le, ŋa Alpha T Sabo taa la, meŋ ye a loŋ ko partiyo dalita wo le la, puru ka Alpha T Sabo ɲiŋ fanaŋ taa. Aniŋ m be meŋ fo la kotenke wo le mu ko, bii ŋa saŋolu soto Bakau jaŋ meŋ ye a loŋ ko n na baramaa baa, a be n na chairman suwo kono, wo fanaŋ banta bii, m be ali bee daani na, puru n si Alpha T wo fanaŋ taa ka duwaa a ye, fo Ala si laajaŋo sooneyaa a ye. Kebaari. Aniŋ n na chairman baa fanaŋ meŋ ye a loŋ ko Baa Hussein faŋo ye a loŋ ne, ka a fo a Kebaari Jammeh. Bii naata a be baluuriŋ bii, bii ɲanta taa beŋo to, bari a fanaŋ tambita le. N si Alpha T wo taa ɲiŋ moolu ye meŋ ye a loŋ ko i tambita. Fo Ala si i so siijaŋo la, Ala si i so arijana dii i ye. Laajaŋo si a sooneeyandi i ye. Wo fanaŋ bee banta le, anduŋ tuma doo, ŋa a mira talaa ti, bari tuma doo n na lafaa le mu. Baawo niŋ itolu taata, m bee ka wo le batu, n si i so Alpha T wo la fo Ala si laajaŋo sooneeyandi i ye. Salatu nabi. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alamaa laajaŋo sooneyaa, Alamaa Ala jundi arijana Firdaws kono. Niŋ wo bota jee, meŋ bi naa meŋ ke la wo le mu ko, n na ɲuntaŋolu meŋ naata puru ka wuluntaŋolu ka i welcome. Meŋ keta n na party leader ti, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, a be beŋo to le, a niŋ a delegation bee. So, niŋ wo bota jee, diyaamulaalu, m maŋ, baawo waatoo taata le. M maŋ lafi diyaamoo ye siyaa, ɲiŋ mu kontontoo ti doroŋ, courtesy call. Bari KMC faŋo be a la rally soto la le, meŋ ye a loŋ ko ntolu bee ɲanta taa la wo le to puru ka taa wo rally ɲiŋ attend, meŋ ɲanta ke la Bakoteh. Wo le ɲanta ke la last rally ti, wo be ke la KMC jaŋ ne, wo le mu KMC bee la rally ti, i ye wo samba Bakoteh le. So, ɲiŋ doo mu meŋ ti wo le mu ko, Janneh Kunda mu cosaan saatee le ti, a be kaabiiloo le ti, anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko wolii jamaa tambita jaŋ ne. Hani Sir Dawda Kairaba Jawara ŋa a mira i ye a too loŋ ɲiŋ koridaa kono jaŋ ne. So, Baa Hussein be wo le noo kaŋ, ka bula wo noo kaŋ, ka naa, meŋ keta Janneh Kunda ti, Bojang Kunda, Tamba Kunda, Jatta Kunda, Madiba Kunda, ka a fo ali ye ko ali bee la luntaŋo fele siiriŋ jaŋ. A naata ka karafoo kutayandi. Puru ɲiŋ kamma, Ala ye meŋ ke, a be meŋ ɲini kaŋ Ala bulu fo Ala si wo ke n ɲe, Ala si n saŋo ke n ɲe. Ŋa a fo ali ye, Bakau bee, ali la luntaŋo fele. Ali a baraka baake. A fo i ye bisimila, suutio ko a ye bisimila. A ka noo. Haa, a fo a ye suutee ko a ye bisimila. Ba Alhaji Landing Janneh be diyaamu kaŋ, a ko a ye nuntaŋolu bisimila, a ye Janneh Kunda jaŋ. A fo i ye ko nte ko i ye, i baloo be kandiriŋ, i ye sabari. Uncle Landing Janneh ko, ali fondinkelu baloo be kandiriŋ, bari ali si sabari. Mansoo le mu sabarilaa ti, ate le ye kuwo bee noo, moo buka a je a be deeriŋ, a sabarita le, ali fanaŋ ye sabari. A ko Mansa Talla ye miŋ noo, a be sabariŋ a kaŋ, moo buka a je, woto fondinkelu, a be a fo la ali ye, ali ye sabari. Ali bisimila, ali bisimila, ali bisimila. Nuntaŋolu bisimila, Ba Ousainou niŋ i la delegation, ali bisimila Bako Janneh Kunda. Minnu maabeeta, minnu maŋ maabee, i ŋaniyata, i maŋ ŋaniya, Ala ye m bee kiisa, n tanka karite, ŋa duŋ a kono kayira, ŋa tara a kono kayira, ŋa funti a kono kayira. A ko minnu be jaŋ, aniŋ minnu maŋ tara jaŋ, aniŋ n na moolu minnu ye a loŋ ko i loota n fee, Ala ye i tankoto, a be duwaa la moo bee, taalaalu, Alamaa Ala ye laajaŋo soŋ i ye le, minnu be jaŋ, Ala ye m bee solosi jaŋ baa la. Adama niŋ Hawa niŋ kiilaa ɲiimaa niŋ n na wululaalu, Ala ye kayiroo niŋ arijanna dii n la, ŋa i tara jee, a ye n tanka a kooma fanaŋ, ntolu fanaŋ tanka. N na wululaalu fanaŋ, Alamaa Ala ye arijanna dii i ye. Aniŋ baamaalu niŋ faamaalu, aniŋ minnu fo moo be jaŋ, Alamaa Ala ye m bee sosi jaŋ baa la, aniŋ jaata kendeyaa baa. Fo m bee si December 4th kalamuta, December on the 5th, m bee si taa Pipeline, n na celebration o ke jee. A fo i ye ko lawyer, m maŋ a loŋ jumaa le ye a yaamari, bari a maŋ mistake de, a bota wolii buŋo le to, a naata wolii buŋo to. Wallahi, mistake ko te lawyer la kuwo to, i bota wolii buŋo to, i naata wolii buŋo to. A si ɲiŋ loŋ ko a maamoolu niŋ ntolu mu moolu ka ɲoo kalamuta le nuŋ, wo nte bii ti. A ko wallahi, i si a loŋ ko i maamulu niŋ ntolu maamoolu ka ɲoo kalamuta le, wo nte bii ti. M maŋ wasu, m maŋ ke moo timbariŋ ti, m maŋ faŋ yitandi, m be mukuriŋ, a naata n waliŋ, a ko ŋa duwaa ke. A ko i maŋ safu, i maŋ i faŋo wara, i naata i wara, i ko i ye duwaa ke, i be ŋaniya kiliŋ duwaa ke le, wo ŋaniya kiliŋ duwaa, wo loŋ on the 5th December, change of government will be UDP government. Niŋ moo betoo naata i kaŋ, moo betoo naata i kaŋ, ko ŋa duwaa kayiroo la, i ka muŋ ne batu? Ŋa duwaa doroŋ. A ko niŋ moo kendoo naata i kaŋ puru ali ye duwaa kayiroo la, batu ti jee, i ka miŋ ke wo lemu, i ye duwaa kayiroo la, woto wo kayiroo wo lemu, on the 5th December, UDP government will be in the Gambia. Yeah. A ye Ala loŋ biriŋ a mamoo to ka naa mamoo to, ŋa Ala loŋ wo le ɲaama. Ate ye a loŋ ko Ala le ka tolooroo ke. A ka diyaa Ala la, a ye a ke, wo a ye a baayi. M be duwaa le ke la, a tura Ala le bulu, a ye a muta. Woto, inshallah Rabbi, a ko Ala le ka duwaalu jaabi, anduŋ jikoo bi jee ko duwaalu miŋ bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ, puru UDP masakundaa ye naa, wo duwaalu jaabita le, kaatu taamaseeroolu fintita, Baba Ousainou be ke la mansa ti 2021. A fo i ye ko, i si i lamoyi de, nte maŋ lafi kawuyeeyaa la, maŋ lafi kufaŋo la. A ko ali ye i lamoyi a la baake de. Ɲiŋ buŋo suwo, suu keebaa le mu, bundaa yeleta moo wo moo la miŋ naata duwaa la, ali si wo loŋ de. Maŋ naafikiyaa de, moo wo moo naata m be duwaa ke la le. A ko, suu keebaa lemu jaŋ ti. Woto kamma la, niŋ moo wo moo naata si duwaa ke, Ala le be diiroo ke la. Ala le be diiroo ke la. Woto niŋ ate beteyaata, Ala si a joo. I la beteyaa, Ala be i joo la wo le la, Ba Ousainou. A ye wo beteyaa continuer. Wo beteyaa si a tentendi. Norman Saatalaalu fanaŋ. Norman. Ye a maakoyi kuluwo la. N kana nendiri ka ko fo le. Biriŋ wo ko keta, ko ali taa sii ŋa Ala batu. Bii siita a ma. Ali wo ke. A ko ŋa bula, ŋa kufaŋ bula. A ko ŋa kontaanoo niŋ doŋo ke. Ɲiŋ banta le. Ŋa duwaa doroŋ. Alamaa kayiroo ke la n ɲe. Amin Allah. Alamaa n tanka la. Amin Allah. Alamaa m bee beŋ na kayira. Amin Allah. N daa maŋ a loŋ. Doo ye fo le, doo ye a soto, doo ye naa fo, doo ye naa soto koteŋ. Amin Allah. Security fele, bee mu bankundiŋo le ti. Ɲiŋ maŋ lafi seetaani la. Amin. Maŋ lafi, ali kana seetaani duŋ kono jaŋ. Amin Allah. Ala n solo kayiroo. Amin Allah. N be wo le duwaa le, n be wo le ke la, duwaa kotoo loŋ, duwaa dinkiraa kotoo loŋ. Ntolu maŋ faŋo yitandi. Amin. N naata mamoolu bee. A naata wo jikoo le la. Alamaa jikoo maafaa la. Amin Allah. Alamaa m solo kayira la. Amin Allah. Moo wo moo be miŋ to, Alamaa kayiroo ke la m bee. Amin Allah. M bee la nafaa mu miŋ ti, Alamaa wo ke la n ɲe. Amin Allah. So, ŋa wo le fo. Bisimilla, ŋa Alfaatiha. A ko n na salaatu ala nabi taa. Bisimilla. Bisimilla. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. M baamaa miŋ keta Adama Jallow ti, a ye seetaanoo bayi. Gannaaw bu ma jullee ci Yonent bi. A ko kabiriŋ a ye Ala tentu, a salita kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm suma waajur, suma ñaari waajur yi. A ko a be a la wululaa fuloolu kontoŋ na, a be i tentu la. Dafa guddi nag, ñu ne wax ji du yàgga. A ko suwo kuuta, baawo i ko diyaamoo te mee la. Moo tax nuyoo bi du lii la bari. A ko wo le ye a tinna kontondiroo te mee noo la. Maa ngi nuyu waa Bakaw, jigéeni Bakaw. A ko a be Bakaw musoolu kontoŋ na baake. Te di leen jërëjëf. A ko a be ali niŋ baara la baake. Bakaw. A ko Bakaw. Bakaw amul gestu. A ko Bakaw maŋ koomafele loŋ de. Ñoom luñ màtt a dog. A ko i ye miŋ kiŋ, i ka wo le kuntu. Fuñ nekk rek fa la ñoo nekk. A ko i be daameŋ biriŋ kunuŋ ka tara wo le to. Li ma am pour yokk leen rek. A ko a be miŋ lafaa la bakaa musoolu kaŋ. Voters card yi. I la voters kaatoolu. Nañ téye voters card. I ye i muta aniŋ i diŋolu taalu. Te bu bés baa bu ko kenn dem. A ko moo kana tu kooma de, wo luŋo ɲiŋ. Nañ góorgóorlu. Naŋ katoo ke. Ragaluñ Ousainou. N maŋ sila Ousainou la. Waaye nañ ko rus. Waaye naŋ a maloo a la. Ndax dafa xatarlaayu. A ko bari a ye a niyo laa ɲiŋ bankoo ye. Sacrifice yépp. A ye a la hani, a la feŋolu, naafuloo niŋ a la dimbayaa sacrifice ɲiŋ bankoo ye. Pour Gambia. Pour Gambia. Pour kon it ñu won ko ne ñun itam mun nañ ko. A ko fanaŋ n si a tandi a la ko Gambia diŋolu, n fanaŋ ye a noo le, a ye miŋ ke n si a ke noo a ye le. Man de suma wàll si li ma mun yépp dinaa ko def, inshallah, Darboe. Ate la karoo to a ye miŋ noo, a be a bee ke la le ka a ke Ousainou ye, a niŋ a la dimbayaa aniŋ bankoo. Lu ma doon def dinaa def lu ko raw. A ko niŋ a ka kiliŋ ne ke, a be a lafaa la ka a saba 100. Lenn rek laa am pour wax la. A ko feŋ kiliŋ a wo soto baa Ousainou ka a fo i ye. Topp naa la Basse. A ko niŋ a ko a ye a bula de noo kaŋ Basse. Ma xeex ba génne ma télé. A ko a ye keloo ke fo a fintita. Dama laa toppaat Basse. A ko a be i noo kaŋ na Basse kotenke. Nga taxaw ma éeg ci garab yi, 500 kilomètres yi. Ŋa wo diyaamoo maŋ siyaa kotenke. Ŋa wo diyaamoo maŋ siyaa. M baamaa ko a fanaŋ be seli la kabaa jiroo santo miŋ be miitari 500. Ousainou, munuñ laa fay. Woto baa Ousainou, i faŋo si a jindi wo kabaa santo. Jigéeni Bakau, waaw, dama koo dogi, damaa dogi kabaa. A ko a be taa kabaa kuntu la le de. Pour ñëw jaay. A ko ka naa waafi Bakau. Waaw, te yépp Basse la de. A ko a bee be ke la Basse kono de. Waaw. Mankoma Kunda. Yal na la Yàlla yàggal ci réew mi. A ko Alamaa Ala ye i so sii jambaa la. Li ñoo ut ñun ñépp, Yàlla nañu ko Yàlla may. A ko n ka miŋ ɲini 20, wo lemu 4 December, niŋ a tara wo lemu kartee fo president-yaa ti, Alamaa Ala ye Ousainou ke president wo ti. Su ma la gisee rek. A ko niŋ a ɲaa ye i je. Dama daan jooy. A ka ɲaajio ka bo a ɲaa. Waaye duma jooy fi mu ne. A ko bii a te kumboo la de. Fi mu ne damaa solaat tubéy. A ko bii a be kurutoo duŋ na koteŋ. Delluwaat fa ma nekkoon. A ye muruŋ a be to daameŋ nuŋ dindiŋyaa to. Ñu ngi laa gërëm. A be i kontoŋ na. Di la ñaanal. A be duwaa la i ye. Yàlla yokk lay fan. A ko Ala si i so sii jambaa la. Yàlla taaj la ba, taaj dem, ñu dem ba di la gunge State House. Ala ye a ke fo i ye mumuruŋolu niŋ mumuruŋolu je, i ye a fo i ye ko i taata State House le, 2021, i ye jamfantuŋo le boyindi. Ci barke Yonent bi. A ko kiilaa horomoo kamma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be kontondiroo foloo la na Bakau alikaali la, miŋ keta Alikaali Duu Bojang ti, n faŋo kotoomaa lom. Niŋ wo bota jee, n be na Imam Ratib kontoŋ na, wo fanaŋ mu n kotoomaa ti, miŋ keta Imam Omar Jammeh ti. Niŋ wo bota jee, n be na chairman keebaa kontoŋ na, miŋ keta Haja Sire Sawo Bojang ti, niŋ ŋa ate kontoŋ, ŋa chairman toomaalu bee kontoŋ ne. Niŋ wo bota jee, n be na kansiloo fuloolu kontoŋ na, Kansiloo Binta Janneh aniŋ Kansiloo Lamin Dibba, ŋa ali kontoŋ. Ŋa na kafu diŋolu je jaŋ ne, ŋa ali kontoŋ. Ŋa Iron Lady doo soto nuŋ jaŋ, ŋa a maa saayiŋ fo Siolame Fasa Seba, miŋ keta Aunty Mary Jones ti. Iron Lady lom, n be na kontondiroo futandi la a la. N baamaalu miŋ be maa bee ta jaŋ, n be ali bee kontoŋ na, ali la wakiiloolu la. N be na party leader kontoŋ na, a niŋ a la delegation o, Alhaji Mbemba Tambadou be wolu kono le, ŋa ali kontoŋ. Na development committee member fula bi jaŋ, miŋ keta Alhaji Jallow ti aniŋ Ibu Njai, ŋa ali kontoŋ. N be a tandi la na party leader la ko development wo development keta ɲiŋ saatee kono, na kansiloo fuloolu la, aniŋ na député yaa kaŋ, ɲiŋ Alhaji Jallow aniŋ Ibu Njai, wolu le be n kooma. Na development committee, dookuu wo dookuu be ɲiŋ saatee kono, yiriwaa dookuwo, ɲinnu le be n kooma. So, n be na tenturoo futandi la i la aniŋ kontondiroo. Bakawunkoolu maŋ ke luntaŋ ti politikoo kono. Gambia bee ka wo fo le, duniyaa bee ka wo fo le. Bii, niŋ n niŋ party leader be kacaa la waati wo waati, a ka a fo n ye le Bakaw kaŋ, n maŋ hakili fula soto jee. Bakaw, ali ye laahiri wo laahiri dii, ali ye a timmandi le. A munta n ka yaama sindoo le ke doroŋ, bari ɲiŋ be n siifaa faŋo ma, n suulaa la Bakaw. Wo kamma la n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ŋa a kalamuta le ko Kate fayo fele, ŋa ɲaa tiliŋ a la, a maŋ n jamfa. Kuruŋolu be duŋ na n kaŋ ne. Anduŋ i ye a kumaase le. Ali la Kate fayo, ali la Kate kesoo, a ye ke ali niyo ti. Bataa wo bataa be ali kaŋ, ɲiŋ Kate kesoo le be a bondi la ali kaŋ. Kabiriŋ 1994, kabiriŋ coup d'État keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ, diŋ kende maŋ soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ a maŋ ke Lawyer Darboe ti. Karannaa maŋ soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ a maŋ ke Lawyer Darboe ti. Bari bii, ŋa moolu je ka i saɲoo wulindi, ko itolu le karanta, itolu le haaɲita. Atolu le mu ali faŋolu la joojoo ti wo to. Kuma ti je n si miŋ fo ali ye wo to. N maŋ tara mitinoo la bii. Bii beŋo special daliiloo lom. Kacaa ɲanta jamfa la ɲoo, ka a ɲanta jamfa la ɲaamiŋ. Bari atolu bee ye a loŋ ko Gambia bee la juloolu be Lawyer Darboe la. Juloo joo waatoo siita le. Juloo ɲanta joo la luŋo miŋ na, wo lom December 4th. December 5th, ŋa a dandaŋ State House. Anduŋ niŋ a diyaata Ala ye, a be ke la, inshallah. Niŋ ali be foroolu ɲini la Gambia, ali Lawyer Darboe buloo muta, ali ye a fo, ɲiŋ ne mu Gambia foroo ti. Foroo maŋ soto Gambia niŋ a maŋ ke ate ti. Karannaa maŋ soto Gambia niŋ a maŋ ke ate ti. I bee be boriŋ, i dunta larandaa le koto. N ko n te kuma fo la ali ye wo to, atolu faŋolu mu ali faŋolu la joojoo ti. N ko on the 4th taa bayi la. Bakawunkoolu, ali ye n yaamari le ko ali taa bayi la. Bakawunkoolu, ali ka ali taa bayi la. Bakawunkoolu, ali ka ali taa bayi la. On the 4th, niŋ ali ko wiu. On the 4th, niŋ ali ko wiu. On the 5th, ŋa a dandaŋ State House. Anduŋ niŋ a diyaata Ala ye, inshallah, Honorable Darboe, Bakawunkoolu ko on the 5th, i be State House la caaboo duŋ na i buloo kono, i ye i dandaŋ State House. Wo kamma la ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali abaraka baake. N be Saatewo alkaaloo niŋ almaamoo kontoŋ na. A ko a be Saate alkaaloo niŋ almaamoo kontoŋ na. Jaanakunda la alfaa. A ko Jaanakundankoolu la alfaa, a be ali kontoŋ na. Aniŋ kaabila toomaalu mennu bee be Saatewo kono, n be i la alfaalu kontoŋ na. A ko Bakaw kaabiloo, alfaa wo alfaa be kaabiloo wo kaabiloo kono, a be ali bee kontoŋ na. Aja Sire Sawo Bojang. Aja Sire Sawo Bojang, a be i kontoŋ na. Chairwoman. A ko chairwomanoo, a be i kontoŋ na. Adama Jallow. Adama Jallow, a be i kontoŋ na. Aniŋ n na politiki ɲaatonkoolu mennu bee be jaŋ to, n be i bee kontoŋ na. A ko politiki ɲaatonko ɲaatonko be jaŋ, a be ali bee kontoŋ na. Bii kotenke. A ko bii. Kotenke. Kotenke. N si Bakaw, n si ali kontoŋ saayiŋ na kotenke bii. A ko a si ali kontoŋ kotenke, a ye ali kontoŋ kotenke, a ye ali kontoŋ kotenke. N teerimaa. A ko a teerimaa. N dookuuɲoo. A dookuuɲoo. N sanawo kendoo. A sanawo kendoo. Keebaariŋ. Keebaariŋ. Jammeh. Jammeh. Ka ali kontoŋ a la saŋo la. Ka Bakaw bee kontoŋ a la saŋo la. Niŋ a be keeriŋ nuŋ. A ko niŋ a be jaŋ nuŋ. Bii. A ko bii. Moo te a saabaa la jaŋ. Moo te a saabaa la jaŋ. A ye dookuwo le tu n bee bulu. A ye dookuwo tu Bakaw bee bulu de. Wo dookuwo nak. Wo dookuwo duŋ. Ntelu le ɲanta ka a timmandi. Ntolu le ɲanta ka a timmandi. Ŋa a jiki ko. A ye a jiki ko. Denkiloolu meŋ be laa kaŋ jaŋ to. Denkiloo miŋ be laa kaŋ jaŋ. Lawyer Darboe meŋ ye baroo sindi, wo le be a jindi la. Lawyer miŋ ye baroo sindi, wo le be a jindi la. Keloo meŋ ka laa jaŋ to. Wo denkiloo miŋ ka laa jaŋ. Ka a fo ko window te bayi la. Window te bayi la. Wo kuwolu, wolu le be keebaariŋ bulu nuŋ. A ko wolu le be keebaariŋ bulu nuŋ. Aduŋ a ye a tu ntelu le bulu saayiŋ. A ye a tu ntolu le kono saayiŋ. Ntelu le ɲanta kooloo, ali wo hamoo ŋa a timmandi. Ntelu le ɲanta kooloo hamoo timmandi. Aliŋ bee ŋa n tewo siti. An bee ye n tewo siti. Bari really ŋa a loŋ jaŋ ne mu Bakaw ti. A ko really a ye a loŋ jaŋ ne mu Bakaw ti. Bakaw dammaa ne si ɲiŋ ke noo. Bakaw dammaa le si ɲiŋ ke noo. Kabiriŋ 14. Kabiriŋ 14. Moolu be siiriŋ jaŋ to. Moolu be siiriŋ jaŋ. I ye naa fo ɲiŋ waatoo kono. Ka naa fo ɲiŋ waatoo. I ka a miira ka a fo ko m be tili kuntewo le to. Ka a miira m be tili kuntewo baa le kono. Bakawonkolu, Ala baraka. Bakawonkolu, Ala baraka. N taata le Bundung. N taata le Bundung. N taata Dipakunda. N taata Dipakunda. N taata Bakote. N taata Bakote. N taata Jeshwang. N taata Jeshwang. N taata Ebo Town. N taata Ebo Town. I si a fo KMC, n taata a bee to. A taata KMC bee to. Bari tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. A ko tooɲaa, tooɲaa. UDP batakunjuloo be KMC daameŋ. A ko UDP. Wo mu Bakaw le ti. Wo mu Bakaw le ti. Wo le ye a tinna ŋa Bakaw, ŋa a tara teŋ. Wo le ye a tinna a ye Bakaw teŋ. N jikita ɲiŋ na ko. A jikita ɲiŋ na ko. Bakankoolu. Bakankoolu. I pareeta ka loo n fee le. I pareeta ka loo a fee. Corruptionoo. Corruptionoo. Ŋa a kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Bakankoolu. Bakankoolu. Ŋa a loŋ ne ko. A ye a loŋ ne ko. I pareeta ka loo n fee. Ka loo a fee. N na fondinkewolu be alihaaloo meŋ to. Fondinkewolu be alihaaloo meŋ to. Alihaaloo meŋ a loŋ a maŋ moo ɲaa faa. Alihaaloo meŋ maŋ moo ɲaa faa. Ka wo bondi. Ka wo bondi. Fondinkewolu. Fondinkewolu. I si wasu i faŋ la. I si wasu i faŋ la. I si a loŋ ko. I si a loŋ ko. I la valeuroo. I la valeuroo. A bi jee le. A bi jee le. Ŋa a loŋ Bakankoolu pareeta wo la le. Bakankoolu pareeta wo la le. Ŋa a loŋ ne ko. A ye a loŋ ko. Bakankoolu. Bakankoolu. I lafita meŋ na. I lafita meŋ na. N na health service delivery, n na jaata kendeyaa bundaa. Jaata kendeyaa bundaa. A be tiɲaariŋ ɲaameŋ. A be tiɲaariŋ ɲaameŋ. Doo, boroolu maŋ soto ɲaameŋ. Boroo maŋ soto ɲaameŋ. Health center meŋ bi jaŋ to. Health center meŋ bi jaŋ. Niŋ a tara ka a fo ko mansakundaa soobeewolu sotota jaŋ to. Niŋ mansakundaa soobee sotota. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tara la ite teŋ. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka tara. Ɲiŋ fanaŋ ɲanta ke la ka ke major referral hospital. A ɲanta ke major. Kaatu ko Bakaw la populationoo faŋ dammaa. Bakaw la populationoo dammaa. Wo ye wo demand le. Wo ye wo demand le. Ŋa a loŋ ne ko. A ye a loŋ ko. Bakankoolu. Bakankoolu. Tubaaboolu ka a fo meŋ ko capable state. Capable state. Bakankoolu lafita wo ye loo le. Miŋ si a faŋo mara noo, miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo noo le. Wo le ye a tinna. Wo le ye a tinna. I be UDP. I be UDP. Bari nak. Bari n ko. Ali ka meŋ fo. Ali ka meŋ fo. Ka a fo ko Dabo be Barrow jindi la. Dabo be Barrow jindi la. A feeroo te nte la de. A feeroo te nte la de. A feeroo be atelu le la. A feeroo be atelu le la. Wo feeroo duŋ mu muŋ ne ti? Wo feeroo muŋ ne ti? A la karta kesoo. A la karta kesoo. Wo le be a jindi noo la. Wo le be a jindi noo la. Feŋ feŋ te a jindi noo la. Feŋ te a jindi noo la de. Wiinoo te baayi la. Wiinoo te baayi la. Meŋ be wiinoo ke la. Meŋ be wiinoo ke la. Wo mu a la karta kesoo le ti. Wo mu a la karta kesoo le ti. Woto m be ɲiŋ jamaanoo meŋ to. M be ɲiŋ jamaanoo meŋ to. N na kartewolu, n na kartoolu. N na kartewolu. Ali ŋa i garder. Ali ŋa i garder. N kana soŋ n na kartoolu ye waari. N kana soŋ n na kartoolu ye filiŋ. Niŋ i maarii sonta. Niŋ i sonta. I ye taa loo raŋo to. I ye taa loo raŋo to. Montoroo waati kiliŋ. 1 hour. Montoroo, miniti 30. Wala miniti 30. I be kartoo ɲiniŋ kaŋ. Ka kartoo ɲiniŋ. Doolu ye a ke sambi sanjoo koto. Doolu ye a ke sanjoo koto. Niŋ i ye wo soto. Niŋ i ye wo soto. I ye a soto daliila kaŋ. I ye a soto daliila kaŋ. I ye a kuma kaa daliila kaŋ. I ye a kuma kaa daliila kaŋ. Kaatu ko i ye a tara kibaaroo le dii i la. Kaatu i ye kibaaroo le dii i la de. Ka a fo ko. Ka a fo ko. December karoo tili 4. December karoo tili 4. Kartoo be fayi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Kartoo be fayi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Mennu lafita bankoo ye ke bankoo ti. Mennu lafita bankoo ye ke bankoo ti. I si falindiroo ke. I si falindiroo ke. Mennu duŋ maŋ lafi. Mennu maŋ lafi. Bankoo kana ke bankoo ti. Ɲiŋ bankoo kana ke bankoo ti. Wolu si continuer. Wolu si continuer. Ka moolu to, ka moolu ke palaasoo to. Ka moolu ke palaasoo to. Mennu maŋ ɲaŋ na tara la jee to. Mennu maŋ ɲaŋ na tara jee. Bari Bakankoolu. Bakankoolu. Ŋa a loŋ ne. A ye a loŋ ko. Wolu be moolu le kono. Wolu be moolu le kono. Mennu lafita ɲiŋ Gambia ke Gambia ti. Mennu lafita ɲiŋ bankoo ke bankoo ti. Gambia diŋolu be wasu la bankoo meŋ na. Gambia diŋolu be wasu la bankoo meŋ na. Ŋa a miira Bakankoolu be wo le to. Bakankoolu be wo le kuwo to. A ye a, ite fondinkewo ye a fo i la kumoo kono jaŋ to. A ko nte faŋo ye a fo n na kumoo kono jaŋ. Fondinkewo la kiilaa. Fondinkewo la kiilaa. Ŋa a moyi le. A ko a ye a moyi le. Sene banku te Bakaw. Sene banku te Bakaw. Wo to taa fula ko ali ŋa taa senoo la. Wo to taa fula taa senoo la. Bari kuu fula be Bakaw bulu le. Kuu fula be Bakaw bulu le. Baajiyo be Bakaw bulu jaŋ to. Baajiyo be Bakaw bulu le. Tourism fanaŋ be Bakaw jaŋ to. Tourism be Bakaw jaŋ. Wo to Bakankoolu. Bakankoolu. Wolu ɲanta ɲaati la meŋ na. I ɲanta ke ɲaati la meŋ na. Moo si a loŋ ka a fo ko meŋ si ke nafaa kuu ti. Meŋ si ke nafaa kuu ti. Wo le mu tourism industry ti. Wo le mu tourism industry. Aniŋ n na baa ɲiŋ. Aniŋ baa ɲiŋ. Puru ŋa taa ka yewolu muta jee to. Aniŋ ka taa ka yewolu muta jee to. Ka a fo, a si ka kene. Aduŋ Ala ye ali harijee. A ko Ala ye Bakaw harijee le de. Bakanko, Ala ye ali harijee. Ala ye Bakaw harijee le. Moo la. Moo la. Meŋ ye a loŋ ko. Meŋ ye a loŋ ko. Baa kono kono feŋolu. Baa kono kono feŋolu. Wolu marali ɲaalu. A marali ɲaa. Wolu topatoo ɲaalu. Wolu topatoo ɲaa. Hadamadiŋ si a faŋ nafaa noo wo ɲaa la ɲaameŋ. Hadamadiŋ si a faŋ nafaa noo. Ala ye wo dii ali la le. Ala ye wo dii ali la. A ye wo dii ali la diŋ la le. A ye wo dii diŋ la. A felenta be siiriŋ jaŋ to. Wo fele siiriŋ jaŋ. Wo to. Wo to. Bakankoolu. Bakankoolu. Ali ŋa mansakundaa londi. Ali ŋa mansakundaa londi. Meŋ ye a loŋ ko a be a ɲaatiliŋ na hadamadiŋ la baaroo, hadamadiŋ la haajoo la. A ko miŋ be a ɲaatiliŋ na hadamadiŋo la haajoo la. N kana a fo m be mansakundaa londi la. M ka mansakundaa londi. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko wolu la haajoo maŋ ke feŋ feŋ ti, fo n na jifoo m be wo fandi la meŋ na. Miŋ na haajoo maŋ ke feŋ feŋ ti fo ka a suuɲaa. Aduŋ. Aduŋ. December karoo tili 4. December karoo tili 4. Feŋ feŋ. Feŋ feŋ. Niŋ i ye i la kartoo waafi. I ye i la kartoo waafi. A be loŋ na le. A be loŋ na le. Kaatu ko. Kaatu ko. Niŋ n taata puuloo to. Niŋ n taata puuloo to. Niŋ i ye kartoo fayi. I ye kartoo fayi. I ka i maarii maarii too tiki le. Kaatu i maarii, i maŋ kuuraŋ, i maŋ taama, i be bankoo kaŋ, i maŋ i too tiki. Wo to i be a loŋ na ka a fo ko ɲiŋ ye a la katoo le faa. I si duŋ moolu kono, mennu be Gambia jamfaa la. Feŋ feŋ ye i la kartoo waafi, walla feŋ feŋ hani kartoo faa Adama Barrow ye, wo to i be Gambia le jamfaa kaŋ. Feŋ feŋ maŋ la, feŋ feŋ lafita Gambia la, i maarii la kartoo maŋ ɲaŋ taa la dulaa to, niŋ a maŋ ke wo boyita nete munkoo le ti. Aduŋ wo boyita nete munkoo, wo le mu Gambia la nafaa ti. Muŋ na i ka a moyi le ka a fo ko, we don't want old pa. Wallahi. Old pa aniŋ experience o loŋ. Old pa, wo le ye a loŋ duniyaa ka taama ɲaamiŋ. N ko America. America la president mu sanji joli? Sanji 82. Taa Nigeria. Ate le warata Afrika bankoolu bee ti hadamadiŋ la. I la president, wo ye sanji 70 meŋ a ye santo la jana. 70 something years. Taa Côte d'Ivoire. A ko i taa Côte d'Ivoire. I be Alassane Ouattara taa la jee to. Alassane Ouattara. Alassane. Alassane. Saŋ jamaa. Saŋ jamaa. Moolu koto de naa loo le ti. Moolu koto de. Bari ŋa a je le, ali ye a je le. Ali ye a je le ko. A 29 year old man. 29 years old man. A ye ɲiŋ bankoo, ali ye a mara. A ye a mara. Ali ye a je ali ye meŋ laa ali kaŋ. A ye meŋ laa ali kaŋ. Sanji 22. Sanji 22. Ali be kumboo kaŋ. Ali be kumboo kaŋ. Aniŋ meŋ wuluuta saŋ kiliŋ kono. Aniŋ meŋ wuluuta saŋ kiliŋ. N ko. N ko. A be n kanandi la. A be n kanandi la. Bari ɲiŋ sanji luuloo kono. Ko sanji luuloo. Ali ye a je ali ye meŋ laa ali kaŋ. A ye meŋ laa ali kaŋ, a ye wo sonko warata. Keebaa niŋ Ala maŋ ke fula ti, bari a niŋ Ala meeta le. Keebaa niŋ Ala meeta teeriyaa la. Aduŋ a ye experience soto. A ye experience soto. A maŋ ke hani experience dammaŋ ti nte doolu la karoo la. A maŋ ke experience ate dammaa la karoo to de. Bari wallahi. Wallahi. Wo moo. Wo moo. I naa wo tento la londoo la. Wo tento la londoo la. Aniŋ duniyaa la loŋ karoo la. Aniŋ duniyaa la loŋ karoo la. Bari n ka bakankoolu, a maŋ jari ŋa bakankoolu karandi ɲiŋ na, kaatu bakaŋo ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ. Wallahi baake. A ko a maŋ jari a ye karandi, n ŋa a loŋ ne meŋ be keeriŋ. Ate, ali be meŋ ke la. N be meŋ ke la. I ko. I ko. Ali ye caaboo taa. Ali ye caaboo taa. Ali ye a dii Asan la. Ŋa a dii Asan na la de. Woto. Woto ko. Waati wo waati. Waati wo waati. A diyaata n te. A diyaata a te. N be duŋ na bakaŋo kono le. A be duŋ na bakaŋo le. Baawo niŋ caaboo be Asan bulu. Niŋ caaboo be Asan bulu. Caaboo be nte le bulu. Caaboo be ate le bulu. Moo te n dundi la jaŋ to. Bari Asan duŋ. Asan duŋ. A be jaŋ. A be jaŋ. A be a soroŋ na le. A be a soroŋ na le. Doolu si naa jaŋ to. Doolu si naa jaŋ. Hani kacaa ɲoo. Hani kacaa ɲoo. Hani mennu be ka taa bulukosi tuluŋ ke la a ye. Hani bulukosi tuluŋ faŋo. I te a soto la. I te a soto la noo. Bari ali ŋa paree. Ali ŋa paree. Ka a fo ko. Ka a fo ko. On the 4th of December. 4th of December. N be kartoo fayi la a ɲaama le. N be kartoo fayi la a ɲaama le. N na kuma labaŋo be meŋ ke la meŋ ti. A ko a la kuma labaŋo meŋ ti. I si ali tooɲeŋ. I si ali tooɲeŋ. I si ali fiinaari. I si ali fiinaari. I si kumoolu fo ali ye. I si kumoolu fo ali ye. Meŋ si ali dimiŋ. Meŋ si ali dimiŋ. I si ali gaarawaa le. I si ali gaarawaa le. Moo kana i denku. Moo kana i denku. Ali la ali la haajoo loŋ. Ali la ali la haajoo loŋ. Ali la haajoo mu meŋ ti. Ali la haajoo mu meŋ ti. Ka Gambia ɲiŋ ka a tankandi. Ka Gambia tankandi. Gambia ɲiŋ ka a bondi. Ka a bondi. Ali lafita wo le la. Ali lafita wo le la. Niŋ on the 5th of December. Niŋ on the 5th of December. Mennu ye ali neŋ. Mennu ye ali neŋ. Mennu ye ali gaarawaa le. Mennu ye ali gaarawaa le. Ali si a fo i ye ko. Ali si a fo i ye ko. Ntelu be ɲiŋ ne nooma. Ntelu be ɲiŋ ne nooma. Wo le ye a tinna n maŋ ali danku. Wo le ye a tinna n maŋ ali danku. Aduŋ hani bii duŋ. Hani bii. N te ali jaabi la fanaŋ. N te ali jaabi la. N be ali tandi la ali la le. N be ali tandi la ali la. Bankoo ɲanta dookuu la ɲaameŋ. Bankoo ɲanta ka dookuu la. N be ali tentu la, wasalaam. Tentu la, ala baraka, wasalaam. A baraka. Muŋ baa le ti Gambia la taarikoo kono, Lawyer Ousainou Darboe, ɲiŋ kumu bii lem a toloota. Gambiyankoolu, Ousainou Darboe ye a niyo le laa, a ye taa prison pour Gambia ye free. 25 years n be dookuwo la, i ye n lipa, i ye n soroŋ, n maŋ muru kooma, n lafita bankoo la, aniŋ bankoo la kayiroo, Gambiya diŋolu bee ye wo le suutee. Wo le ye a tinna niŋ ŋa kumandiroo ke, aniŋ moo la kumandiri buka n bulu. We are coming here to start change. The youth are ready for a change, and the change is going to happen come December 4th, inshallah, Mr. Darboe will be elected. The love is real, and the love for the party leader is authentic. These people are not faking it. UDP ɲoŋ kafoo le ɲiŋ bankoo kaŋ. Ousainou Darboe ɲoŋ moo dandariŋo ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ come 4 December, Gambianoolu be i la lafoo yitandi la, i ye kartoo fo a ye, a ye ke the next president of the Republic of the Gambia, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Bii mu Gambiyankoolu tentu luŋ le ti. Ka Gambiyankoolu bee tentu, ali ye ɲiŋ lannayaa meŋ fanaŋ soto nte kundiŋ to. Pour ɲinaŋ na campagne o, ŋa tookutoo le soto a ye. New UDP, New Gambia.